Shalom, horas marihita kadamang dainang dunga saha porsio di dia pihita maringanan pajupang musia di jam jepek alai marepola. Adorak sopinatolha satani debata jumulo hita martangyang. Mula tema Tuhan di pasa rohana me surham nama dongani hami. Naing tumangyon hatam hami ukap rohado pikiran nami satakas hatami ujalo hami. Marurak jala marparbui di bagasa Yesus martanya kami surham saumal roham. Amin. Dihita kadamang dainang dongan saha persiaun hatani debata dihita tarsurat di 2 Korintus 5 ayat seda songonom madidok disi. Ayo dona huboto hami dina tanggal bagas parlapelepen nami nasihat tanoon adong madihami inganan nasihat debata bagas naso pinaulini tangan namian saling lelingna di banua gijangi ido ianggo sahana. Dihita saluhuna kadamang dainang dongan saha persiaun dangadong nahot anggo di atas pot tanoon dangadong namanotong saina mu bau bado totong lasongoni maropaning dangadong namanotong ulu ni jolma di tonga-tonga ni portibion laos saluhu na dotahe dangadong namanotong ido baen na didok di buku detai buku de nomor 820 madok songonon pakai mati kim nasihat Tuhanmu ai tung hatop lahosar pudoi dia martana hodingolumu holong napolin nama notongi ai dangadong nahot di atas tanon nasana uli nasal pudoi holong ni rohana hot nama notong holan di Yesus doboy jupangi dangadong nahot anggo di atas tanoon nasal pudo saluhu nasa nauli nasal pudo alanido dihita karong asapon seaon didok dina tanggal bagas parlape-lapean nami nasihat tanoon tanggal do bagas parlape-lapean ta nasihat tanoon dia doi boy do dagik taon ima parlape-lapean manang portibion parlape-lapean ala yang go ingotot tama anggo portibion do dagik taon ngolut dari portibion na tanggal loi ditikina dina sotaboto boido marumur posorope boido marumur tikida danak boido nang dung matua tanggal bagas parlape-lapeani di atas sian tanoon dihita akajolma manisia jala sotung lilu hapor siota sotuk tahilalaro paning holan na di portibiok kita makirim alai duk tanggal bagas parlape-lapeatta siat tanoon dung marujung hita ropaning siat tanoon adong ma dihita inganan na siat debata bagas na so pinaulini tangan namian saling leling na di banua gijang dia do bagas na so pinaulini tangani ima di surgo hasonangani di sido inganan na pinarade ni Tuhatta dihita akajolma manisia atong adorak sosahat hita tu surgo hasonangani totu maringana dope hita di bagas parlape-lapean na di bagas tanoon alani adorak sosahat hita tu inganan na so pinaulini tangani isukum matu hita molo didok di 2 Korintus 5 ayat 10 ai ko gabe patar bedo hita saluhu na sogo di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus asa di jalo beho bartuna neulana tangan tagan di pardagingon manang nadinggan manang narwa asa di jalo beho bartuna neulana tagan di pardagingon manang nadigan manang narwa atong tagan di pardagingon do pehita ikon ingotot taro ikut taula hodo akan adingkan ala portibiok di portibiok kita bersifat fana do sementara temporer do hita tak taboto sa di harina adigan hita dialap Tuhani marujung ngolu taon alanita parade marohado pikirata laho mangulaho nakalomoni rohani debata unang lahalap pita binahen ni haholomon ni portibion alai ikon lempatardo hasitongani di bagasang uluta ikon mangula hita homartolomoni rohani debata ado raso sahat hita tuinganan na pinaradinai asa di ujungna ikon ningotot tado
Di jalo bedo hobar tu nani ulana tagad di pardagion manang naringa manang naroa. Naringa do na taula manang naroa. Ido ben na dirok hatane de tu dia ho dung mate ho. Alusi ma tu dia ho. Jepek tikim ujung naro tu dia ho dung mate ho. Saya pikir mak tu dia ho. Saya pikir mak. Alani tu dia do hita ujungna. Tu surga hasonangan itu. Tu songon halak na porsia hita. Ikut tahirim do. Di surga hasonangani inganan na pinarade ni tu hatta dia kazol mana porsia. Atok taga di portibiodo pe hita. Taula makana denggan. Tapadao makana roa. Jala taingok mamakirim do hita. Di inganan na naso pinauli ni tangani. Namia do hita non saleleng ni leleng na di banua gijangi nagok dame do hasonangan ima di surga hasonangani alani tapi kiri mai jala taulahumma di bagasan ngoluta amin martangi yang mahita mulate Tuhan di hatam naku tanya kami maru jala marparbu mahatami di bagasan ngulami mari Yesus Kristus martanya kami asir roham sa malmoni roham amin horas madi hita saluhuna.